machamakni haina khankhrabani mainobi magi awabu uraga tamphado tumina leisinba ngamdi wakhal khara chakthoknaba haidana mapanda mu puthoknaba honi thawdok amasu thokhiba leibanina mainobi madi thokningboidi adubu madoni bema tamphagi wahida thune hekta kanthokpa sungamda mainobi ika tawduna leiri mainobi mana tumi leisin khrabada tamphana khudong chaba loksin kiduna anidu chatpada tari tamphado harauna babi loshili macha ningol amabu puraga lamkoiba chatpagi mongni tampha magi wakhalda khalibadu mainobi madi ituk tuk thai walang pakna ngangdi tamphana nungai kiroi khanbana amuk so momo nuksina bayawi bazar phauduna lakpani miyam tinba marakta samu kharaso adumuk chatpa urei isam samna hairabada ekhoi manipurgi bazal mayolda sagol singna pareng lengna chatpagom makhoi gisu samu asina mahut siliba haido ramale phajaba mafamdi mayam ama leiramba yai adubu puriba mafamdi tampha mana khangba mafamdani kadai tamnabu puribano mainobi maso tumina asum gari manungda phamli mikup khra thauraba matung zoological garden amaki mamangda khami mafam sitana puri boire khana mainobi magi wakhalda su khali tampha mana mang thaduna anido ju manung aduda changi matamda khara ngali boibagira kari numit putabano mido ihanghang ui mafamda phasai sa makhal suna leiba ui zoological amani haibada matik chaba haibado oi mafamdugi jaga ama oina green tiger haina masulai adabu mafam aduda hek changsilubadi yadi changningwadi phawi karidi upaile mailei thokpanatana nangna chatminaramba nupi anido khazik khazik lapnaba horakli sa sing aduda yengnab honaringai lakminaba miga kawkhre wahong mayam ama leiriba tomda mainobi tapna changsili ikhang khangudana tarakhiba nupi amana laubagi khonjel mainobi ikhang khangna mamaidu thuna leithoknaba honi magi he mitmangda nupa ama thuna jengkhatkhi matungda nupa ama sudanakhi mainobi soilawi mamit anidu langkalaga chenkiba nupa anidu yeng nupa anidu punna lakminaba miyoi raina khalubani adubo hojiktada gyan tarakle mamang thangna jeliba sina nupi degi bek lakhibani aduga maningda thangba nupa sina bek adubo mok loksinaba honabani anidu ngahak awai khumtongni security ama laklaga huram nupa du supokre beki mapu oribi nupi du so mayamna riba tomdu changsinkhre huran mabu phakiba thongna phaba nupa do mamai leiduna chatpa hokre lamna leiringai matamda ningsingludi khara khajik naksin uraba matamda mainobi magi wakhalage masi so hanagom nupa do mark sopi tupi ama so happy mamit ani du phau phajana uge ngamdi huran bi magi matagom lei marum amada lotuna mainobi tumina leisili saklot punupa du so hana phau yenglamda magi lambi adom do chatkre chatkhiba nupa sini yenglaga mainobi magi wakhalda khali kaigino ma buraka aina laktaknaba ma phaurise yengbada phataba midi mandi natraga magi se miyamangda utchairibra afaba misaka moiraga mani karigi sakloliba aduga karigi magi asing masaktambo aina uningba phauriba wakal kharasi khalladuna mainobi itaptapna nupadugi matungda chatli maningda kana lakli haibuse yenglakta nupadu so adumak chatli masa mawu yamna phai manaba mi amasu lei adubo masang masa udriba maramna mainobi manade khandokpa ngamde nupa asigi matung inaba lepte karibu khalibano apunaba mana puduna chatli mangduna leiramba wakhaladubo thugaibi oina tamphana mu kawri mainobi kaida chatlino nangbo mainobi chaplepi champhada tunghana yengli idomcha ai idomcha bu thibani ai sune ngasai degi nangbu thiribani ai di ipa he pakhaluredana law law somda mu chasi nupi ani do mai leithui mikukra mamai leirubasida nupa du dileiramri mamit ani do olaga mainobi ko yingengi tamphadi khangzabanate mainobi mabu puraga mana mang thaduna adumak chatli warakla male ngak potha kisi haiduna potha sangamada muk phami nungsa khra sarabanina ising khorang laba mali
Begtagi bottle ama lokthokduna Mainobi ising thaknaba honi. Isingdo thakke haiduna mamai khara thangalubani adubam ure. Saklotpa nupado akhoigi mamang oirapna phamduna leire. Mainobi khoktak chai masada akiba madum phauri. Mataudu uraga tamphaso mipain hangli. Ibema kaidawre. Idomcha chalisi. Haima kaidawragi nangbo. Chalisi domcha kuina leiredi thenglani. Hoi hoi chalasi. Tampha da hogoli. Tampha gi marum thupna Mainobi masu inajai. Haukiba matam amadadi thauna doglaina hingkibi nupido. Karigumba thaudokamana thauna lingjil khudimak mafamdagi mangkibagi mamini. Kayada kalibano nungsiba mahaki mayaise. Khanbaga tawbaga saklotpa nupado Mainobi magi tung inaragle. Leiriba mafamsi miramgo oibaga Mainobi ipangpang sili. Mathauna maring jalamata uthokpa ngamdi. Handaki matang asida masapumba loina sontakrabani. Maning oirapna hafet sapesu yenglaga Mainobi khonglei thuna chatli. Matauduraga tamphana ibema kaidawre aduk yangna chatlabadi. Awoiba sengbadi ngangde mana thokpa makhumlei. Idomcha nungsase yam saba mali. Hoi khara thuna hik sasise yaudorabani. Garden adugi gate tamna nupi anido tahana thoklei. Nupado inaraklibra khanna Mainobi tapna mamai leithoktuni yingi. Lehura male nupado leiramdre. Mainobi wai sangi. Nina tana so hondokchai. Khara thuna hankina bahaidana tamphada muk taksili. Idomcha gari di. Ngai ko iPhone amuk tawkhige. Khara ye kuina leithaudo mandana thengala uhaidokibani. Idomcha mangai redi thenglani arakomada tongkrase. Matangdu hek chana gari musulakibani. Tamphana gari adubu khami. Mainobi yam thuna gari aduda kakhali. Mainobi magi tunginduna tamphasu tahana kakhali. Gari du thawba horakle. Madomcha tamphada onsilaga Mainobi mana hangli. Idomcha isingdi. Haima adadum lehuredana nangbu isingam khawranglabro. Mainobi managa wangangba nangbanati. Driver ga loinana mamangna phamlibu nupaduna ising bottle ama thuna pirakle. Mainobi ingangai ising bottle aduda khaknatana nupadudasu yam munayingi. Hanadigi hena masado kitikirum tawi. Migi mamangda phajare khalladuna tamphana oina hari. Loksalodana. Tamphana hairaboibanina ising bottle loksale. Adubu thakpadi thaktri. Thakpa kizaduna leire. Kirabasukina saklotpa nupa asigi lukhamda Mainobi yamuna yengi. Akiba phawramba asidagi puning nungsiba mamo phawraklaba mali. Khamjinbasu nangauda nupido susut kapa horakle. Ibema nangbu kaidawragi kai kapino tose. Kari maramgino haibadi khangdi mawungdi iman manda nupido tasengna kapthorakle. Kablagi khanna kapthoraklabani. Tamphanaga thimjinba ngambanati. Kabliba khonjela tu bodaraga saklotpa nupaduna amuk tungromda mamai khara lithori. Excuse me. Wahidu mahairaga rumal machama puthokduna piri. Ikaibaga kaiga ngakyoba wakhalduna mang tharaga Mainobi manaso rumaldu thuna loksili. Mamai mamit sinba thungna rumalduna taithongna bohoni. Makhoigi leifam yorba mali mafamsida khamlo haina tamphana so hairakle. Gari du he khambaga Mainobi hana kumthei. Rumaluma pairaga maadumuk jangsinkri. Gari gumamadi leire khana Mainobi magi rum tamna tampha manasu inare. Ibema aigonda sing hayu. Isabu kaidawragi. Mitki pirang sing aduga loinana Mainobi manas khumlei. Idomcha ai yawabase kamaina haidukani haibapho ai khangri domcha. Asukyamna waramgani haibadi ai nomata khaludabani. Nangi thamoida phawribi ihuldo aina sumayik sing ubangami. Nungsiba makainabagi maisa kasidi khallaroi khalaga hena khanjinba henbani. Kaurige khalakpa mikopta hena ningsingbasu henbani. Kari karamba wahi hairaga nangi wakhalbu ingangani haiba idomcha su khangdri. Kapanu nang kaka lakladine amuk nungaikiroi. Phare nang suwaramlani ngak pothajaro. Idomcha ne phi amukta honglukhige. Tamphana hek thokibaga laizaki kol amuk lakle.
Pungning adum nungsina leiba matang oibanina pol ado paidanaba honai. Kari aruba leirabano khangdi laizama so hanjin hanjin toksili. Hanjin hanjin asum toksilakpasida paihaudrabadi nungairoi khana Mainobi manasu paikhali. Hello, Mainobi, kai legi? Yumda lei. Nakholdudi kaidawre? Nasaga ngamdabro? Lok tawdarabra khangdi. Khanausi yamna nungaiti. Lok taramnai khonjel, kablubugi khonjel, aisu loina khangida. Laiza, nang ningsinglibra. Aina chatpa mafam khudingda, aina leiba mafam khudingda, mana yet pikibado. Mainobiya, nang sibu kamai nang si haibano. Kaino, nang namabu adum ningsinglaga leiri sibo. Laiza, aigi nakta malairi boida khali. Aina chatpa mafam khudingda, aibu yingsili boida ning. Karigumba sawma mafam busu, malagli boida khali. Mafam matam naidana, tanjamin jai yengdan. Imangda leplakadaba mali. Madi mimang tumang yamna naidabani. Ikai bisu khangdabani. Aigi kopa kaya amasu zakrabani. Madi yam Sathiba. Aina ngang jaibagase mana dabiba natedo. Mainobi magi wahi singdo taraga laizamagi mitmangdasu hauki wari kaya ama mas uraklaba mali. Mainobi mabu thimjinbigadra hairaga ngasidi laizama su kapi. Haukraba loikraba warido nangna mu ningsinghali kaigino. Magi warise aikhoigi punsidagi lapna thamkrasiba. Maga lapnarabani. Maga loinarabani haiduna ai mafam asida lakhibani. Adubu thamoyong sankraba machu. Akan manong laikyana chang asid erabasu. Magi mamidi kokro haiba yadi. Mainobi mafamduda lairaga nang yawabado koklar. Nang lao Mainobi aikhoiga mu pulasi. Ai nang mu thimjingi. Laiza magi mo matau lawduna aigi tungna kana ko mamana tamna tuna le. Makhoina ibu wali Laiza. Mabu hena hena ningsinghali. Mainobi. Nungthilgi matamni. Pumangnaraba wakal aduga loinana yuendo mangalwai situna leiri. Kari paubu leirabano khangde. Sinthado yamonda nungaina yuhen magi manakta lagle. Yuhen thabamta chaluse. Yuhen sumakuta pairamba sumjinado nakana thamkri. Sintha kai thabakno. Loisalo chalo chalaga khangdawni. Kyam lapna chatkadabano. Labuk mayagi lambida. Kai leragi. As Yuhen nang sidi sum hanglaga lagi. Loisalo chalo. Adu khak chatpabu kai gi mu loishindoino. Adudi chalasila mi ngai lerabani. Ngai ku yumsu mi imta laite. As no yumda mo kana jamdoino. Pot manglasune ai singbigi bema. Adui wana temi. Adudi lao. Sinthana hek ngamdana yuan puthokduna lagli. Labuk mayaida thamba mayamgi chanapamoiba lambi amadani. Chaliba se karigino kanabu unaba chalibano yuan sanamanadi khangzabanati. Thawaina su hangludi hangning basu phaude. Handak marakti yuan maso wakal amada tauribani. Matek ama chalaba matung Sinthado ya rauna. Tu ada irik ngairaga leiri. Irik palakpasida yuendo gyan kitang tai. Mamit anido tagup Sinthadi yingi. Thoini hena khanjiluba tawda Sinthamadi haraujana. Phanadi kuirabani mana ngairi ise. Sauramdoira khangde. Yuen sanamadi khoktak jarabani. Makhatana changsin mapamdrabani. Adabu karamnadi mai leiruni. Madamuk changsili. Yuen sana khaknatana irik maso nungaitaba phawi. Thamoida ihulamadi leina khibani. Karamnadi hekta kawrani. Sinthasu yauriba maramna Sinthana lana khankidra khanduna irikto yuhenda unsili. Nungairibo. Karigino wahang asibo daraga yuen sanamagi mapamda nungaitaba madi phawriba. Hoi nungairi nangdi kamdauri. Aiso hanaga madum leirida. Ukidaba yam kuiri. Sidedi tuina dum lakanida. Sinthaoida lakpaganda noiromda siyorki. Wahida taraga Sinthamadi momonokche. Adabu yuhendi mamai nontaduna khangi. Matang matam jadana khatliba haidani. Sinthana muktuna hairi.
Yuhen, photo amda kapiro. Si, phone sida leiri. Makala mamai thunga loinana Sintha do iriki manang nakna changsili. Sintha gi mobile do ma pairaga Yuhen do isuk thana makoi ni gi mamang de lepi. Lucian pham khangkidaba wari oba maramna Yuhen gi matau bu uraga irik tu hena nungai daba phawi. Lana khana ki batare khana makuda pari mobile do thangatuna Yuhen so photo kapa horakli. Photo ani humdi phasana kapi. Kaplaba photo do Sintha mana so harangna yengje. Sintha gi apambadi masina suloi banatri. Makhata na mahari. Yuhen nang sida ngak lerimko ai maga wari rubam ta sagi. Yuhen do wangang di hoi haibagi matada makukta di tapna nomi. Iri kaloina na Sintha do lambi adom da chakhali. Chana warik susai. Iri nang se aina bude hale haibabu sum khangna ba haido orabanina nangona ming ko busungaiti. Kari wene kausige. Kauningwa madum kauda. Ado nangde ngonda kauningwam ta leitro. Mingi wase amtangai ko. Iyamba pibarel to kamdawrigi. Ipa phagat bude hana ko matum lei. Hidaguli di changnai na chari banatro. Yuhena yam chiksina sinari bani. Numit kudingi mapu mapu chena ningzari bani. Sintha gi wapum do hek tabaga irik tu itap tapna. Yuhen leriba domda haifet midyeng thami. Matang do yam chana Yuhen so irik tu yengko madang ni. Ani do michana ge tawi. Mamit ani do thuna mung leithuk nei. Bibarel gi oba topic ta wari da hodokhrabani na Sintha samakhatai. Luhung bagi matam phau leblabani. Adabo tayama na thengkhri. Kai maramge. Khangdi hojik luhung base tayama na kya pamdaba mali. Wahi do hek tabaga chalam irik tu chaplebi. Sintha sungak janana irik ta muni yengkhali. Asomdana kamdawri Luizingi manibi ma thabado salagi manakta laktuna wari sarari. Tata ibungugi pau phaunaba ngamdabra. Thabagi wahangda taraga salaiso pathai tha sana khumi. Khangdre da thaba kadai da leri haibusu khangdi. Hanglabusu khumdi. Numidangsu yumda dum hanjalakdabra. Hanjalakidre. Opa amale uri haidana phone gadi amuk tawri. Aigi seba tawnabari haidana angang amusu hek thari. Tada lusiliba wari pumba ibungota singna hairisira. Khangdre thaba karibu haigadab ai haipum khangdre. Puksaba mapa nate haidana mapa gi wasu tabidredo. Tada adumna su wakal sonthabiganuda. Ibungona tada pudi yamna lumna khanjabani. Thaba imo ibe madi kamdawri kuire mawa mapau takhidaba. Maso phibam yamna sokchaleda. Hanaga manadri yumda hanchi haibisu yade. Hojipu kadai da leirigene. Litan khunda aigi ta ama leiri magi manakta leikhiba kuiri. Imaudo wakal yamna sontharamlani ne. Tada masi pumnamakse aigi paatuna phatabagini. Haurakphamse mana uhenkhibani. Mana iphafana leiramlabadi aikoina haijaba pumba ibungona soidana taramgani. Thaba losunduna sum thamkhibadi tungda ningamdaba lakani. Hayobunadi pharabani. Hainabagi tanjadu phawba ibungona pibirakani thajadri. Madugidamaktadi waruganuda ai leiridana. Kudimakse aina phanaba heksilagi. Upai matawraga mabune inakta kauragi. Tada ibemana masa kalingai tadan amukta phanaba simbi. Khangdre thaba ichaga loinana harauna lemina kadaba mikupto karamba matamdabu phanglagaba. Tada warubini kanada sukaidaba kanada sulandaba. Tada gidamaktadi harau nungaiba mikup ama soidana lakhini. Adubu pap jelebi egi winadi asumna sum maithakta ngauraga linkhiba taban. Koiringi paudi kari lei. Magisu chahi suraklabani. Khara leradi lathokpa yarani. Mana yumda halagana kari ama oirakpa. Khallubada haraupam amata leiteda tada. Thuina khanjalunuda ima uibe mana haibadadi gyan phana tana lehori haina tammi. Taza nachan hena pakhatlibadi ibungoyai tambana kari tawrakadrasini. Laman haiba wahaisi magi makukta suduna laikhrabani. Thaba yenglasi kari boirakpano haibadu. Madu dum yenglasi thaba. Khankiba madagi hongdaba ichani. Karibu thoklagab.
ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯑꯆꯠ ꯑꯋꯣꯡꯁꯤꯡꯗ ꯀꯣꯏꯍꯪ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯂꯨꯏꯖꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯈꯝꯂꯝꯂꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯁꯥꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯡꯈꯠꯂꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯪꯉꯤ ꯅꯨꯖꯥꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯪꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯈꯔ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯅꯥ ꯍꯪꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯑꯟꯇꯤ ꯂꯤꯂꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯔꯣ ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯥꯅꯦ ꯂꯤꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯔꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯟꯇꯤ ꯑꯩ ꯂꯨꯏꯖꯤꯡ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯅꯤ ꯂꯨꯏꯖꯤꯡꯕꯨ ꯄꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯂꯤꯂꯤꯗꯣ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩ ꯂꯨꯏꯖꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯟꯇꯤ ꯑꯩ ꯊꯕꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯊꯕꯥ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯤꯂꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯥꯔꯛꯑꯣ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤ ꯂꯤꯂꯤꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯔꯨꯝꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯎꯗꯦ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯜꯂꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯂꯨꯏꯖꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯔꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯟꯁꯤꯟꯕꯒ ꯂꯤꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯎꯅꯕ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯨꯏꯖꯤꯡꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ ꯂꯨꯏꯖꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯇꯧꯕꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯗꯨ ꯉꯛꯄꯗ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯔꯥꯎꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯂꯪꯈꯠꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯨꯏꯖꯤꯡ